Au cœur de Kinshasa, où les rues sont pleines de vie, Rebo marchait avec assurance dans les supermarchés et les boutiques de vêtements de luxe. Mais derrière son apparence glamour, elle était prête à tout pour garder son style de vie luxueux. Mais vous constaterez que Rebo n'a pas de source de revenus stable pour assurer ses dépenses extravagantes. Chaque matin, elle se réveillait dans son grand appartement, entourée de meubles beaux et d'une garde-robe impressionnante. Pourtant, peu importe combien elle avait, cela ne suffisait jamais. Elle adore attirer les regards et a besoin d'attention, mais elle n'a pas de revenus. Pour elle, ses petits amis sont sa principale source d'argent et elle fait en sorte d'obtenir de l'argent de ceux qui s'approchent d'elle. Elle fréquente souvent les grands événements de Kinshasa, espérant rencontrer des hommes riches. C'est devenu comme une addiction pour elle. Elle ne peut plus s'en passer. Suivez jusqu'à la fin, vous serez étonné de ce qui arrivera à Rebo, c'est vraiment surprenant. Et n'oubliez pas de vous abonner pour plus d'histoires africaines. Elle aimait être admirée et profitait des murmures d'envie qui l'entouraient. Mais derrière son apparence glamour, elle était prête à tout pour garder son style de vie luxueux. Mais vous constaterez que Rebo n'a pas de source de revenus stable pour assurer ses dépenses extravagantes. Elle adore attirer les regards et a besoin d'attention, mais elle n'a pas de revenus. Pour elle, ses petits amis sont sa principale source d'argent et elle fait en sorte d'obtenir de l'argent de ceux qui s'approchent d'elle. Elle fréquente souvent les grands événements de Kinshasa, espérant rencontrer des hommes riches. C'est devenu comme une addiction pour elle. Elle ne peut plus s'en passer. Un soir, lors d'un gala, Rebo attira l'attention de Bakonga, un homme charmant et sophistiqué. Il était marié, mais cela n'importait pas à Rebo. Elle s'approcha de lui avec assurance, sa robe brillante attirant les regards. « Vous êtes une femme fascinante », dit Bakonga, admirant sa beauté. « Merci, mais c'est juste le reflet de mon goût », répondit Rebo avec un sourire. « La vie est trop courte pour être ordinaire. » Ils discutèrent facilement, partageant leur amour pour les belles choses. Rebo ressentait une connexion spéciale, une attirance qui lui faisait battre le cœur. Mais Bakonga avait une femme, Mavela, qui avait aussi un côté sombre. Les jours passèrent et Bakonga devint de plus en plus attiré par Rebo. Leur rencontre secrète était si pleine de rires et de complicité. Une nuit, sous les étoiles, Bakonga se laissa emporter par les rêves de Rebo. « Je veux une vie de luxe, Bakonga. Je veux être la femme que tout le monde envie, » lui confia-t-elle, les yeux brillants d'ambition. « Tu le mérites, Rebo », répondit-il avec enthousiasme. Mais alors que leur relation grandissait, la vérité sur la vie de Bakonga se rapprochait. Mavela, la femme de Bakonga. Elle croit en des rituels traditionnels qui lui ont été transmis par sa famille. Ces rituels incluent des sacrifices symboliques, où elle croit que le bien-être de sa famille et son succès financier dépendent de la fertilité et des énergies des femmes avec lesquelles son mari a des relations intimes. Ce besoin de contrôle la pousse à encourager Bakonga à avoir des relations intimes avec d'autres femmes, transformant leur vie en un jeu cruel où elle utilise les autres comme des pions. Mais ce qui est bizarre, c'est qu'à chaque fois que Bakonga a une intimité avec une autre femme, Mavela s'assure qu'il couche aussi avec elle. Elle insiste pour qu'il ne prenne pas de douche avant de coucher aussi avec elle, une chose vraiment étrange. Un soir, Bakonga présenta Rebo à Mavela lors d'un dîner. L'atmosphère était tendue. Mavela accueillit Rebo avec un sourire qui ne semblait pas sincère. « Rebo », dit Mavela, « j'ai beaucoup entendu parler de toi. Je vois que vous avez une connexion. Dans notre culture, il n'est pas rare qu'un homme prenne une seconde épouse. » Le cœur de Rebo battait plus vite. L'idée de devenir la seconde épouse de Bakonga l'excitait. « Nous pourrions partager une vie de luxe, » continua Mavela, ses yeux brillants d'intentions cachées. « Pense à tout ce que nous pourrions avoir. » Bakonga hésitait, déchiré entre sa vie avec Mavela et l'attirance qu'il avait pour Rebo. Mais sous le regard de Mavela, il céda. « Si cela te rend heureuse, Rebo, je le ferai. » Après leur mariage, Rebo se retrouva dans un monde de richesse. Elle s'ornait de bijoux et de vêtements somptueux,
appréciant l'envie qu'elle suscitait. Mais la vie de Luxe avait aussi des côtés sombres. Rapidement, Rebo tomba enceinte, un rêve devenu réalité. Mais elle subit plusieurs fausses couches. À chaque fois, Bakonga la consolait, son cœur brisé pour elle, sans savoir que Mavela manipulait la situation. « Pourquoi cela m'arrive-t-il » demanda Rebo un soir, désespéré. « Je veux juste avoir des enfants. »« Je ne sais pas, Rebo. Je suis désolée, » répondit Bakonga, la prenant dans ses bras. Après sa troisième fausse couche, Bakonga remarqua le comportement étrange de Mavela. Elle insista pour qu'il ne se lave pas après avoir été avec d'autres femmes, affirmant que c'était un rituel pour garder leur richesse. « Pourquoi ne veux-tu pas que je prenne une douche après l'intimité avec Rebo » demanda Bakonga. « C'est une tradition, Bakonga, » répondit Mavela. « Les esprits l'exigent. » Rebo commença à sentir la pression. Mavela semblait de plus en plus autoritaire, et Rebo se sentait comme un pion dans un jeu qu'elle ne comprenait pas. Un soir, Rebo confronta Bakonga en larmes. « Pourquoi cela m'arrive-t-il ? Je voulais une famille avec toi. »« Je ne sais pas, Rebo. Je veux que ça marche entre nous, » dit-il, la voix brisée. Bakonga ne pouvait plus supporter les secrets de sa femme. Il s'assit avec Rebo un soir, l'air grave. « Rebo, je dois te dire quelque chose, » commença-t-il. « Mavela encourage les fausses couches. Elle croit que sacrifier nos enfants lui rapportera plus d'argent. » Rebo fut choqué. « Tu veux dire que je ne suis qu'un pion dans son jeu ? » ?»« Je suis désolé. J'aurais dû te le dire plus tôt. » admit Bakonga, les yeux remplis de désespoir. Se sentant trahi, Rebo prit une décision. « Je dois partir, Bakonga. Je ne peux plus vivre ainsi. Je veux une vie simple. »« Ne pars pas, Rebo. Je t'aime, » dit-il désespérément. « Ce n'est pas de l'amour, c'est de la manipulation, » répondit-elle en pleurant, décidée à s'éloigner. Rebo déménagea dans un petit appartement dans un quartier calme de Kinshasa. Elle consulta un médecin, espérant de bonnes nouvelles, mais la médecin lui annonça une triste réalité. « Je suis désolée, Rebo. Les fausses couches ont causé des dommages. Tu ne pourras plus avoir d'enfants. » Ces mots résonnèrent dans son esprit. Elle avait perdu son rêve d'être mère. Rebo avait appris beaucoup de choses à travers ces épreuves, mais les ombres de son passé étaient toujours là. Bien qu'elle ait trouvé une vie simple et authentique, la douleur de ne pas être mère pesait sur son cœur. Elle se sentait triste, surtout quand elle se retrouvait seule, rêvant d'enfants. Au fil des mois, elle trouva du réconfort dans son travail de bénévolat et dans l'amitié de Diallo. Ils passaient du temps ensemble et son soutien l'aidait à guérir. Mais un vide restait en elle, car elle ne pouvait pas oublier son rêve d'avoir des enfants. Un soir, alors qu'elle faisait du bénévolat dans un refuge, Rebo entendit une conversation qui changea tout. Une femme parlait d'un nouveau rituel dangereux parmi certaines familles riches à Kinshasa, un rituel qui promettait de restaurer la fertilité et d'apporter la richesse. La femme disait que certaines femmes désespérées recouraient à des pratiques sombres, prêtes à tout sacrifier pour avoir des enfants. La peur s'empara du cœur de Rebo. Elle se rappela les longueurs que Mavela pourrait atteindre pour garder Bakonga sous son contrôle. Elle devait le protéger et s'assurer qu'il ne retombe pas dans les griffes de Mavela. Elle décida donc de le confronter une dernière fois. Cette nuit-là, alors qu'une tempête faisait rage dehors, elle arriva chez Bakonga et Mavela, trempée et grelottante. Bakonga ouvrit la porte, surpris de la voir. « Rebo, que fais-tu ici ?» demanda-t-il inquiet. « J'ai besoin de te parler, Bakonga, c'est important, » dit-elle, la voix tremblante. « J'ai entendu parler des rituels de Mavela. Tu dois te éloigner d'elle. Elle fera tout pour te garder sous son contrôle. » Le visage de Bakonga se ferma et il détourna le regard. « Rebo, je ne peux pas simplement la quitter. Nous avons construit une vie ensemble. »« Mais à quel prix ?» supplia Rebo désespéré. « Je ne peux pas te perdre à nouveau. » Bakonga hésita, tiraillé entre son amour pour Rebo et sa vie avec Mavela. « Je ne veux pas te blesser à nouveau. Je t'aime, mais... » Soudain, la porte d'entrée s'ouvrit et Mavela entra, ses yeux se plissant en voyant la scène. « Que se passe-t-il ici ?» demanda-t-elle, un sourire sinistre sur le visage. «
Rebo, va-t'en !» répondit rapidement Bakonga, mais Rebo pouvait voir la peur dans ses yeux. « Non, je ne partirai pas sans lui !» cria Rebo, déterminé à rester. Le sourire de Mavela s'élargit. « Tu penses pouvoir venir ici et prendre ce qui m'appartient? Tu ne sais pas à qui tu t'attaques, Rebo ?» L'air devint lourd de tension. La voix de Mavela devint froide. « Tu n'es rien d'autre qu'une distraction. Je ne te laisserai pas détruire ce que j'ai construit. » Avant que Rebo ne puisse répondre, Mavela se jeta sur elle. Une dague cachée brillait dans sa main. Bakonga se précipita pour protéger Rebo, mais la lame le frappa au moment où il bougea. « Non !» cria Rebo, horrifié, alors qu'elle voyait Bakonga s'effondrer sur le sol, le sang se répandant autour de lui. Le rire de Mavela résonna dans la pièce, glacial. « Tu vois, Rebo, tu voulais le sauver, mais maintenant tu l'as perdu pour toujours. C'est le prix de tes interventions. » Alors que Bakonga haletait, Rebo courut vers lui, tenant sa tête dans ses bras. « Reste avec moi, s'il te plaît, l'aide arrive !» pleura-t-elle, les larmes coulant sur son visage. Mais les yeux de Bakonga s'éteignaient. « J'aurais dû t'écouter, » murmura-t-il, sa voix s'affaiblissant. « Je t'aime, Rebo. Je t'ai toujours aimé. » Avec ces derniers mots, il sombra dans l'obscurité, laissant Rebo seul dans sa douleur. Mavela, se réjouissant de sa victoire, se détourna pour partir. Mais Rebo sentit une colère monter en elle. Elle ne pouvait pas laisser la mort de Bakonga rester sans conséquence. Avec une détermination renouvelée, elle se leva face à Mavela. « Tu vas payer pour ça, Mavela. Je ferai en sorte que tout le monde sache ce que tu as fait, » jura Rebo, la voix tremblante de chagrin et de rage. Mavela ne fit que rire, un son cruel et moqueur. « Tu penses pouvoir me stopper? Tu n'es rien sans lui. » Mais Rebo savait qu'elle devait se battre. Alors que Mavela s'éloignait dans l'obscurité, Rebo sentit une vague de chagrin l'envahir. Elle avait perdu l'amour de sa vie. Mais elle ne se perdrait pas elle-même. Le prix de l'élégance avait été trop élevé, mais cela avait aussi allumé une flamme en elle. Rebo quitta la maison, déterminée à porter le souvenir de Bakonga avec elle. Sous la pluie battante, elle jura de trouver un moyen d'exposer l'obscurité de son passé, même si cela signifiait affronter ses plus grandes peurs. En fin de compte, Rebo comprit que parfois, la véritable force vient des profondeurs de la tragédie, et elle ne s'arrêterait pas tant que justice ne serait pas faite. Mais la douleur de la perte resterait à jamais, un rappel tragique du coup de l'élégance et de l'amour perdu trop tôt.